Aplausos, por favor, por esta bonita y excelente presentación.